Pinia bangke nilinali to mafan KV Diphu mate Kendriya vidyalaya requirement APHUTHAK si nilinali tum fan labangso video long nang than pachini pon ekpo lapen nali tum stame video kicheng pen kijutan kilangi afansi nilihin pen stame tuning riglo tangte aprang si kardom kadokawe la karbitich 2.0 YouTube channel long kilangara do anafan stame lapen nali tum jong si kaching hon ka support do polte labangso YouTube channel subscribe po pusining thelo lapen video to lang misen polte nali tum share ikon lapen mesen comment nali tum ningkang sampen pi ikon tangte pini labangso KV requirement mate Kendriya vidyalaya Diphu labangso requirement APHUTHAK le pathiek pen chithan polonang lapen lang polon lalon lada KV Diphu requirement 2023 lo mate Kendriya vidyalaya Diphu labangso Kendriya vidyalaya Diphu hin pesta me dak woreng war sai baklang pon iglo lapen post pang dak PGT lapen TGT lapen PRT computer instructor sports yoga instructor lapen art lapen craft lapen instructor lapen courses lapen counselor lapen yoga instructor special educator lapen nurse ahin pesta me dak lang pon la sining khang abang pho abang pietum nang litum jogduni pulte prabjen pen jogdun ingon dak last date bang ke March 5 pen 5 an si dak last date lo lapen puthot dak post details of KV Diphu requirement non lap subang so post details dak lang polonang lapen chithan polonang aprang sit number 1 long stame dak nangli tum stame thek pon long ikpo PGT Hindi English Maths lapen physics chemistry economics geography history biology labang so phan ta dak do ponlo lapen dak remuneration bang dak 32,500 an long pon ikpo lapen requirement qualification bang 2 years in integrated postgraduate ki untang abang pu abang pinang pola pendak PGT English la sondak pena anda ki tok pondo la hai bang ni details bang dak nang than pachini ponun edet po kapenang li tum langi pol de la bang so video description a links ta link a this dia ikta description long stamini la bang so link bang pi det ponang li tum details so dak pen lang ikta choglo la pen puthon number 2 along dak PGT computer science apanta dak pipon la pen dak remuneration bang dak 32,500 and pipon po la pen requirement qualification bang at least 50% marks in the aggregate in any of the following mate dak BE la pen BTH computer science la hai hui dak ding o dak nili dak pore pen ang than pon igla polote video bang ding ong chat ponon ta dak 2 minutes mulam aneli igelo apen puthot dak number 3 long lang pon nang TGT Hindi Maths la pen ST English Science Sanskrit aphan stame dak post do ponlo la pen dakta salary bang ke 31,250 an dak pipon pol la pen record qualification bang 4 years integrated degree course ki untang abang phu abang pinang po 50 marks an ki untang abang phu abang pinang po la pen dak pena an dak kitok bang ding pon hoi la sinang litum lang pon egol la pen puthot lang pon lo nang number 4 along stame la son thak thak si PRT post upon stame dak pipon lo la pen salary bang 26,250 an pipon po la pen requirement qualification bang senior secondary school certificate donang po la pen 50% marks ta dak duwek nang po la pen copy piece nang man la ta dak aber tok pon iklo nang litum lang pon iklo la pen number 5 long stame the computer instructor for primary and secondary yala phanta dak dolo la pen dak salary bang 26,250 pen chenglok 31,250 an dak pipon ikpola pen record qualification bang dak MSc mate BE BTH in BCom laiki untang abang phu mate abang hinang pon ang litum lalang pon iko pen number 6 long stame sport course apan dak 26,250 an salary bang dak pipon po la pen record qualification bang BPED la pen MPED la an ki untang abang phinang po la pen disabled dak participation and at national state level with a good track record kimisen mate national la pen state level level long kapathu duntang abang thu mate abang pinang po la pen number 7 long art and craft teacher afanta dak 26,250 andak pipon po salary bang ke la pen requirement qualification bang 5 years recognized diploma in drawing and painting along stame 5 years diploma donang jolalo
lapen number 8 long stami nurse afan stami dak 26,250 an salary bang pipon po lapen required qualification bang kela BSc nursing ki untang kachar letang abang phu mate abang phinang po lapen number 1 an dia ikha number 9 long stami counselor along stami la son thak thak lo dak PGT dak 31,250 an pipon po required qualification bang BA BSc philosophy with the certificate diploma in the counseling dak nang itum diploma doig nang po lapen la son thak thak dak tok pon do lang lapen number 10 along yoga instructor apan stami 26,250 an dak salary bang pipon po lapen requirement qualification bang labang nang litum lang igdeno da graduation nang pusita ke tok lapen number 11 no special educator apan ta dak salary misen 26,250 an required qualification mang dakta graduate ki untana po 15% marks to nang po lapen pin an dinglen da ke tok do pipine laban nalitum lang igden lapen number 12 long data entry operator labangso pusta dak pipon lo lapen remuneration mang daily labor wage rate at the per minimum wage for working days only dalo labang ke permanent candidates tame daga lason hajira nana ne kidu nason mane wala swateng arnisi ko ansi kipima na swateng sidak pipon po sidak kitok pon stame du iglo lapen qualification dak 10-12% ta chok iglo lapen arta langpon lo pulte arta bangke 18 to 65 years angbong molam abang fu abang pitum nang po lapen ka apply ningi a process tame dak pipon iglo candidate saving the requested qualification may report to the vidyalaya on 7 pen sidak cheng pon po lapen 9 March 7 March pen cheng pon po 9 March se last date lo lapen registration lapen interviews tame nang litum dak pen kadok ave long pon ik type po the application due to filling along with the assisted nang po photo documents along stame lapen documents nang litum apply pulot nang litum labangso website long stame nang litum dam ik nang po www.diphu.kbsac.in labangso dim lapen email stame nang litum dak tek ponong po lapen post wise interview dates dak pipon iglo labang nang litum lang pon igo lapen important date bang dak 5 pensi cheng pon po kicheng abang ke 5 March pensi lapen nang litum jong si notification langi pulte nang litum la click here budui labang so dim ber igon lapen application form afan nang litum click here lata dui for online application nali tumjong sa offline apply pustame dak application long igi for online for apply online pustame nali tum dak long pon igi tos nali tum online se apply igi pulte nali tum lak for apply online lapin click here pu ar yana nali tum theklangi labang so dim nali tum ber ik nang po dak ber ik po lapen dak chingpu ik po kaduk ave dak details bangke Kendriya Bidalay Diphu Karbi Anglong labang dak Google Forms lo lapen nalitum da post copy post one is applied in nalitum da pen apply melo lapen subject applied for lapen your name of candidate father name lapen date of birth lapen full address with the pin lapen mobile number email id la hai fill up tang thal tin nalitum la next thekloi la next adim ber igon lapen hodak stami documents ka upload nei a process ba nangklang ekpo nalitum upload nang po lapen submit nang po jola hello ke online ke apply nei a process bang ke lapen aprang proses ba nilista minang than pon ik thek thedat po lapen nang litum jong se apply pulte nili fana homri go nang litum fan inili advertisement alo mate notification alo nang sen ik po nang litum la bang so notification alo lang pa mi pen le nang litum jog donon lapen apply ik dono jong se la bang so form ka fill up ho jong se copy ni ka siksak do pulte nili fana homri go nilista men nang chira dunia fan bor i ik po tang ti pinia video long mang la pathiek pen an chalo la sipina phot ka prek a video long la chitong tunang tang de do me thak me kadu kawe la karbiti 2.0 youtube channel long kelangara do on hostame nilhin pen KARDOM